Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче культура тата искусство асамлӑхӗн ҫӗнӗ сезонӗ пуҫланчӗ. Ултхут ҫиччӗ галерейӑра «Эпӗ пур, эп кунта» Атӑл ҫинчи Пӑлхар ятпа ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӳнере кӑмӑллакансене Валерий Краснов йыхравлать. Валерий Краснов Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкренех вӑл ӳнер ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче те тӗрлӗрен тӗрлӗ выставкӑсенче, куравсенче, конкурссенче хутшӑнма тӑрӑшать, хутшӑнать те. Унта хӑй унӑн ӗҫӗсене куракансем те, ӑстасем те, искусствоведсем те пӗтӗмпех хакласа пысӑк шай тесе палӑртаҫҫӗ. Кунта пирӗн вара Валерий Алексеевич вӑл пӗрремӗш хут хӑйӗн куравне йӗркелерӗ. Эпир хаваспах курава йӗркелеме килӗшрӗмӗр. Пӗрремӗш ӳкерчӗке Валерий ашшӗпе пӗрле хут ҫине ҫырнӑ. Ҫав чи малтанхи урок хыҫҫӑн арҫын ача Нарспи поэма валли Сизов ӳнерҫӗ хатӗрленӗ сӑнсене ҫырма пуҫланӑ. Валерий Арсентьевичӑн ӗҫӗсем тӗрлӗрен енлӗ интереслӗ сӑнласа панӑ ӗҫсем. Чӑн малтанах вӑл чӑваш туйӑмлӗ, таса чӑваш туйӑмлӗ художник. Чӑвашӑн авалхи пурнӑҫне сӑнласа панӑ картинӑсем те сахал мар унӑн. Хальхи чӑваш хӗрупраҫӗсене сӑнланисем те пур. Ну, пейзажсем те питӗ нумай, мӗншӗн тесен вӑл курать, хӑй евӗрлӗ курать, хӑй евӗрлӗ курнине пирӗн ҫутҫанталӑкӑн чӑваш ҫутҫанталӑкӗн тасалӑхне те хитре, илемлӗн сӑнласа пама пултаракан художник тесе калас килет манӑн. Курав ултӑ хут ҫичӗ галерейӑра ноябрӗн 3-мӗшӗччен пырать. Ҫитсе курӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров.